väike ja. Joo. Oi kui ilus. Hästi ilus on must, see tähendab. Va see, mida mina nägin, oli mustem. Ja, aga siin anti, jah, rästikud siin ei pidi saanud olema. Ainult rästikud. On ilus, jah. Ei tule minu peale. Ja lähed. Jah. Lähed vaata see, kus see auku kokku on. Mis on arrit teis? Peidab see ennast. Vaata, peidab ära ennast. Eks saab, et mind ei ole. Saare kikku. Ja siis sinna ronid... No, kuidas ta nii närr on, et tuleb selle peale? Ei tea. Tal on pea sassis. Ei tea, ta on selle suuna. Võibolla ta võtsis metsa valguse järgi, et metsa... Metsa. No, mis te narrite looma nüüd? Ei, no mis ta siin pilti ilusat sõnastikust. Tein on täitsa endast välja. Ja, no kui ta ära läheb. Aha, ja saar läheb seda edad. Aga siis tuleb juba rabas on ikone. Ja sinna tasubki taha minna. Aga keda tema sööb iirekesi? Jah, putukaid ka, ma arvan. Kõiki, kas on väiksemad ja? Jah. Aga iirt sööb jaokaupa siis, aga ta ei ole... Tervik, tervik. Neelab alla ja siis on tükka aega hooletu. Ikka tervikuna neelab. Tervikuna neelab? Pressib sisse? No, maad jah, pressib sisse. Nad ei näri, nad ei ole midagi närida. Ja siis lihtsalt seegib. Pannkoogile. Ta ei saa teda ka korraga kätte tal, ikka see alla neelamine võtab aega. Ilus madu. On jah, tõesti on ilus. Oli jah. Tükki oliivust pisut. Jah. Kõhu alt oli siuke, et kirjus kukkus maha enne, kukkus tagus pidi siis. Oli kirju ja siis pööras just ringi lipki. Ja tead nii kui see silma moone tähendab niimoodi. Oli siuke kirju, kirjusus kadus ära. Me nägimegi laua peal. Aga vaata, eksi matut võtab metsa suuna. No ikka jah, ta läheb varju. Sugugi ei ole nii, et hakkaksid üle välja minema. Ta läheb tükk aega, et sinna oma niiskide selle labi peale tagasi saada. Mõtle, kuidas ikka tal on need asjad seal niimoodi. Ja, oskab. Väga ilus.